Günümüzde birçok devlet gelecekteki misyonlarını ve vizyonlarını gerçekleştirmek istiyor ve tabii ki hepsinin bir ortak noktası var. Büyük ve güçlü olmak. Hepsinin amaçlarında büyük topraklara genişlemek, ellerinde birçok sömürge ülkesine sahip olmak. Tabii aralarında masumane hedefler, güzel bir gelecek için hayal kuran ülkeler de var. Örnek Türkiye gibi. Ama birçoğu maalesef ki bizler gibi değil. İşte dünyadaki bazı ülkelerin hayalleri. Kendi ülkemizden başlamak istersek, Türkiye'nin hedefi ve gelecek yıllardaki vizyonu ilk başta 2023. Fakat altını çizerek söylüyorum, 2023'te Lozan Anlaşması bitip Türkiye madenleri çıkartıp muasır medeniyet seviyesine falan yükselmeyecek. Bunu en iyi anlayabilmeniz için 2023 yalanı ve Lozan gerçekleri adlı videomdan öğrenebilirsiniz. Kısaca bu konu hakkında bilgi vermek gerekirse, Lozan Anlaşması hiçbir zaman bitmeyeceği, yani süreli bir anlaşma olmadığı, Türkiye'nin herhangi bir maden yasağının veya kısıtlamasının Lozan Anlaşması'nda olmadığını anlattım. Dilerseniz bu videoyu izleyerek bilgilenebilirsiniz. Türkiye'nin bir diğer hayali ise misak-ı milli sınırlarına ulaşması. Bu sayede dolaylı cambazlıklar yapılarak kaybedilmiş toprakların tekrar alınması. Misak-ı milli sınırlarını da öğrenebilmek için Kürdistan kurulursa ne olur ve Irak'ın toprak bütünlüğü hakkındaki videolarımı izleyebilirsiniz. En önemlisi de Türkiye'nin ve Türklerin büyük hayali olan Turan İmparatorluğunu veya Turan ordusunu kurmaktır. Bu da bütün Türk topraklarını ve Türk halkını tek bir çatı altında toplamaktan geçmekte. Yani Büyük Turan ordusunu. Bu da küçük bir hesapla 20 tane ülkenin ve 20 toprağın birleşmesinden geçmekte. Eğer bu Turan ülkesi veya Turan ordusu kurulursa tarihte 3 ve son kez Türklerin dünyaya hükmedeceği hakkında rivayetler vardır. Bu da kıyametin kopacağına yakın bir süreyi anlatmaktadır. İkinci bir ülke olan Kuzey Kıbrıs Rum Devleti'dir. Çünkü 1974'te Türkiye'nin düzenlemiş olduğu kara harekatı olan Kıbrıs Barış Harekatı'nda belirli bir bölgeyi ele geçirerek Türk toprağı haline getirmiştir. Bu yüzden Kuzey Kıbrıs Rumları Türkleri bu bölgelerden atarak oraları tamamıyla kendi bölgeleri haline getirmek istemektedir. Yani Kuzey Kıbrıs Rum adası haline getirmek. Bu da oradaki bulunan tüm Türkleri bu bölgelerden uzaklaştırmaktan geçmekte. Eğer bu konuyu ayrıntılı bir şekilde bilgilenmek isterseniz Kuzey Kıbrıs'ta 3 Kapı adlı videomdan detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bu durum belki de ilerleyen zamanlarda gerçekleşebilir. Çünkü bütün devletler bu bölgelerden Türklerin çıkmasını ve bu yerlerin Rumlara kalmasını istemektedir. Bir diğer ülke de İran İslam Cumhuriyeti'dir. İran'ın hedefi ise tam bir Şii İran Cumhuriyeti kurmaktır. Bu da Suriye ve Ürdün bölgelerinin kontrolünü sağlamaktan geçmekte. Bir diğer ülke ise Kuzey Kore'dir. Kuzey Kore'nin amacı ise ikiye bölünmüş olan adada sosyalist rejimi yıkarak adaya tamamıyla hakim olmak. Bu da Güney Kore'nin kontrolünü ele geçirmekten geçmekte ve tabii ki de Amerika'ya gözdağı vermek ve tüm dünyaya ne kadar güçlü bir ülke olduklarını göstermek istemektedirler. Bu nedenle sürekli olarak ülkelerinde bir zamanlar Nazilerin yaptığı propagandalar gibi insanları kandırmaktan geçmekte. Şu an aynı Türkiye'de yapılan propagandalar gibi. Tabii ki de bizim bu dünyadaki en çok samimi bulduğumuz ülke olan Rusya. Ne kadar bu dost gibi görünen bir ülke olsa da ülkelerin dostluklarının olmadığını, sadece karşılıklı çıkarlarının olduğunu bilmemiz gerek. Neden mi? Rusya'nın
özellikle bugünlerde Suriye'deki konuşlanmasının Amerika ile ortaklaşa iş yürütmesinin nedeni de Rusya'nın sıcak denizlere inmek istemesidir ve bu da Suriye'de mutlak kontrolü sağlayarak Ukrayna, Gürcistan, Moldova'daki sorunları çözmek istemekte. Bir zamanlar Erbakan'ın da dediği gibi, eğer problem Suriye'de ise bilin ki hedef Türkiye'dir. Günümüzde şu an Barış Pınarı Harekatı, Afrin harekatları gibi düzenlediğimiz Suriye'yi kurtarma ve gruplardan temizleme görevlerini yapmamızın en büyük nedeni aslında hedefin Türkiye olmasından dolayıdır. Bunun bilincinde olmamız gerek. Bunu en iyi şekilde anlayabilmek için eğer Türkiye Suriye'ye girerse ne olur adlı videomdan detaylı bir şekilde bilgilenebilirsiniz. Rusya, Amerika ile ortaklaşa bir çıkar ilişkisine girebilirlerse zaten Suriye'yi almaları çok kolay ve sonra sıra Türkiye'ye gelecektir. Bu nedenle Rusya'nın hedefi sıcak denizlere inebilmek ve kontrolü altındaki ülkeleri sömürgeye bağlayabilmektir. Tabii ki de olmazsa olmaz Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri'nin hayali Büyük Orta Doğu projesini hayata geçirmektir ve böylelikle Büyük İsrail Devletleri'nin kurulmasına ön ayak olabilmektir. Bunun birçok temel işleyişleri bulunmakta. Bunlardan birisi Türkiye'nin bölünmesi, Suriye'nin düşmesi, İran'ın parçalanması, Kürdistan Devleti'nin kurulması gibi aşamalardan geçmektedir. Bu sayede zamanla gelişemeyerek köklerinden asimile olarak yaşamasına neden olacaktır. Bu sayede Amerika'nın elinin altında onlarca, milyonlarca insan köle sınıfında Amerika'ya çalışabilir ve tabii ki İngiltere ve İsrail'e. Bu durumu Kürdistan kurulursa ne olur adlı videomdan ayrıntılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Özellikle onlarca yıldır Türkiye'nin ve Müslüman halkın üzerinde büyük bir baskıya neden olan İsrail Devleti'ni unutmamak gerek. İsrail'in amacı ise Büyük İsrail Devleti'ni kurmak ve vaat edilmiş topraklara hakim olmak. Kıyamete doğru Müslümanlar ile savaşmak. Bunun en iyi anlayabilmemiz için İslam'da bahsi geçen dünya ağacı ve Yahudileri koruyan Gard ağacı adlı videomdan detaylı olarak dinleyebilir ve bu sayede bilgilenebilirsiniz. Yahudiler bu dünyadaki en güçlü insanlara sahip, yani zenginlik ve güç bakımından. Bu da ilerleyen dönemlerde mutlak bir hedef haline gelen amaçlarını gerçekleştirebileceği bir zemin hazırlamakta. Bu insanlar o kadar güçlü ki birçok ülkelerin gelirlerinden daha fazla paraya ve güce sahiptir. Bu insanların çoğu Yahudi asıllı olup birçok ülkeyi parmağında oynatabilmektedirler. İlerleyen dönemlerde bu durumun gerçekleşmesi, yani Büyük İsrail Devleti'nin kurulması neredeyse kesindir. Kurulamasa bile buna zemin hazırlamak için bu amaca hizmet eden tüm insanlar ve bütün devletler bu uğurda her şeyi yapacaktırlar. Bu nedenle belki de birçok ülke parçalanacaktır ki zaten durum ortada. Neredeyse bütün Müslüman ülkeler iç savaş halinde. Büyük Orta Doğu projesi veya Büyük İsrail topraklarının kurulma çabasını ortaya çıkarmaktadır. Son olarak Çin Cumhuriyeti, bilinen adıyla Tayvan. Bu ülkenin amacı ise her zaman Türkleri yok etmek ve bu kısımdaki diğer ülkeleri ele geçirmek. Çünkü içinde büyük oranda yer sıkıntısı bulunmakta. Bu nedenle de bu ülkenin toprak ihtiyacını büyük bir arzuyla gidermek istemektedir. Hayali ise Çin Halk Cumhuriyeti üzerindeki sosyalist rejimi yıkarak Çin'i kontrol etmek. Bunun gibi videoları ve daha fazlasını istiyorsanız yorum kısmına fikirlerinizi belirterek bana yardım edebilirsiniz. Kanala abone olarak da yayınlayacağım videolardan haber alabilirsiniz. Fakat abone zilini açmayı unutmayın.